Vok a til kiget lo haw le ne khau e. Nam si dan. Okay, today we are going to cook fresh pork. Here it is, the ingredients: ginger, garlic, onion, king chilli. Ka king chilli le tek dan kha with lime. I just add the pork. This is the pork, so fresh. And just adding ginger, garlic, onion, and then a huge onion and lime leaf. Oh, it's going to be a good one. King chilli, and then turmeric powder, and then salt, chilli powder. Mix, mix, mix. And water. Then we are going to cook. A min ting cook di mai ma. Alu le ka saw hi maw, hi vang chu alu sawna hi ka saw lo ka khop ui ma. It's already ready to eat. Hey guys, welcome back to another mukbang. Oh no. Today we are going to have pork. A pork. I'm not gonna have it all, okay? Don't worry. We have beans, cucumber and changkha, tomato to, tak ahi malcha to, malcha fermented fish to, sap malcha to, ngari kigot. Kibang veve kha is a salt. We got bean boil and a tingba. Pa chang ni se ki. Okay, before eating, let's pray. Amen. Ho, ho, ho. Papa teng tung le. Koi tha dik e. Bang a ti zo e. Sakmial tha em? A sakmial zo ka la go de. Ooh, here we got potato. Ooh, a huge. A phe. Let's keep here. If it is necessary, I'm gonna take. La doi lang kila le sun le kholo ho. Sa ni ni le khop in ka tai. Yummy, man. Tuni a background fu e, ka insung ah ka kitchen ui a. Background a black black kha le khop ta lo ta. A camera su kha ki, ni ta. Kigen zo nai lo a. Potato. Ai. Tui dan chu. Bu zong tam seng seng e. Bot be be dia. Me tui chu ka sung hi ta la doi be leng kila. Ni zo lo sang. A le tui dan mai mai pua. Tang mai la. The ribs. Tui ni an bawl. Ka lipstick mun ting tang ting di mi. Bung lau ji. Dang chu me tui na da. Na pei pula. Mukbang khawmpi chu la u la lo. Khawmpi lo chu la an ne tho. This boy. A thau le no ma. Vok a til kiget lo haw le ne khau e. Nam si dan. Oh no! Chang kha lam kiha pua mai ha. I'm not gonna eat this. Zia tu ni tak hi ta ha, ka ni le. Ban na di haksa kha. Sun ni le tu ni to thei a. Mutpi di mai mai kha kiha ni lo le. Thaupi mai mai. Hang hau le ko le chu. Alu na lai le thum ti alu. Hung ma ma na. A tui e thau. You eat. Very yummy. You won't regret. Zan zing di. A cover chu la tui em le kha pa. Tui na kha. Alu chu kidu tak hi na. We are done again. Ui, ka mic le sung na pe pe ma, ka ol le ngi puna. Puna ngol in tu. Chai re e. Okay, let's end it here. And you, I cannot have it all because it's already night. If I have it this, it's not going to be digestible. So I just stop eating. I just only eat one. I only eat one. That also very enough for night because it's not easy to burn all those calories. Okay, thanks for watching. Bye. Don't look, calculate me, you asshole. Wait, what off there? Phone kita. Ting part. Do it, do it, baby. You can do it. You can do it. Tengah lah, tengah lah.